Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Abante na. Yan. Isa. Ayaw ko na. Marhay na hapon. Grabe ang sangaw kan init tatanems, naririparo nindo tabi. Uy, sige daw tabi, mga paraan tabay, text ka mo, 09660-730-115. Globe yan. Kung nag-arantabay po ka mo ha, 09660-730-115 as in 0942-670-1195. 0942-670-1195. Dahil ka mo makakuan ha, dahil malibong. Tahalos puro pareho ang tanog kang numero, paano kan number ka, kan cellphone number ko. Yung smart, 0942-670-1195. Sa Globe, 09660-730-115. Bicol Target, Miyerkules, Mama Mary, nasa tuyang pasalamatan tabi, Our Mother of Perpetual Help Novena, live yan taod-taod, alas 5:15 ang hapon sa DCGB. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, kasabayan na paglaom na yaon na po kita gabo sa marhay na sitwasyon. So paghapon niya tong pagpagal, paghinguha, pagtrabaho asin pagdisponer. Igwa na po nin maray na resulta sa pagikan padagos niya tong panarig sa mahal na amang Diyos. Sundo kitang alas 5 ang hapon. Katuwang tadyan ng news team Pading Jimmy ang samuyang chief reporter. Kumparing Al, kumpadreng Jomar, si Joshua yaon man dyan, si Karen, sa Manibela si Henry Manta. Sa control technical, Tatanems Flora in the house. Sa newsroom, siyempre, nagsurumada kan istorya. Angel, si Jen, si Mary Joy, and siyempre sa supervision na and direction niya ni News Director Mardela. At naman po sa social media platform, kasabay pa dyan si Jimos Barrios, si Madam Shia Leron, mantang sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong makakasarabay-sabay, Bicol Target, si Pio Fernandez. Salamat man, may duwang nag-text si 2472, maray na hapon tabi isay mo. 2472, good afternoon, Sir Pio. Grabe po talagang alingahot. Iyo, nagangalas nga ni kita kaini. Dapat kunta na medyo malipot-lipot na tabi shout out man da tabi sa Albay Electric Cooperative, sabi ni 680. Sabi ni 680, shout out sa Aleco. 8 oras na tabing brownout sa ginubatan. So mga salad, nagsurubo na. so buko salad, nagsurubo na. Maalsum na yan. Tatanems, 8 oras na brownout. Mariosep talaga. Tatanems, sinasabi ko noon. Nag-iba-iba na kita kay Tatanems kan so apek pa
kan nagaprograma baga kitang tingog kan banwaan, iyon iso sa tuyang piga para emphasize. Sabi ko, bako man kita kontra sa kung anong pwedeng gibuhon partikular ang pagbuelta kaan sa Aleco. Ano, tatanems? Halangkaw ka ito so dagit kan tawo, so disgusto kan tawo sa serbisyo kan Aleco. Kung ano ngunyan ang buro brown out, inda ko sa nangani, kamon makapagsabi, kung ining buro brown out tang ining ngunyan, pareho kan buro brown out ka ito o mas marayrahay ka ito o mas dipisil ngunyan o mas marayrahay ngunyan o mas dipisil ka ito. Yan. Well, anyway, balikan ta sa tuyang pinag-istorya. Kaitong nakaaging mga panahon, APEC time, ha? Igwanin mga reklamo talaga ding brown out. Tapos naglalagaw sa singil kan kuryente. Day nahali yan. Low voltage, magparos-paros sana, tugdunan sana nin bayong, suwire. Yan, igwan, magsabog sa mga recloser, gabos-gabos. Grabe na sudagit kaito kan tao. Natsimpong mag-eleksyon. Ginamit sa kampanya, tatanems, ibalik sa Aleco. Di iyo, parakpakan sa mga tao, iyo, ibalik. An sa tuya kaitong punto, opo, ibalik ta. Pero bako sa pagkontra. Ang pigataram ta ka ito, preparado daw. Garong man sa nabaga tatanems, mapadalagan kaning auto, kung maplat, dapat igwang reserbang yaon dyan na magagabo tulos. Tal kumista, inin ang nangyari. Nag-eleksyon, hinidali so pagbalikan sa Aleco, tapos, ang problema kan Aleco, mayor tulo. Pinansyal. Ano ang pinansyal na problema? So pang rehabilitar na kwarta nagagamiton sa pagpakaray kan substations, pagbakal nin kontadores, transformer, reclosers, pagbago kan mga wire, mga wire naan. So kaito pang mga panahon iyan na ang wire naan, ang kapasidad sa nangkaya, so susog ka itong mga panahon na dai pa ning cellphone, dai pa ning dakol na electric na ekipahe. Di gusto sabihin, ang mga wire naan, ang kaya sa nakaan-akomodaron, igo sa ng certain voltage. Eta naggulpi na ngunyan ang demand sa kuryente. Dakol na ang cellphone naga-charge. Gabos naga-charge 24 oras. Gabos, di kuryente. Day nakikayakan wire. Yan. Pangbakalin mga wire. Gabos. Pambakalin mga hagdanan. Pagbakalin mga ekipahes. Pagbakalin auto. No, hain, igwang preparadong kwarta ka ito kan ibinariwa sa tulo sa Aleco. Wara baga tatanems mako? Wara. Ikadua, technical. Igwang preparado ng mga nakalinya na dyan na sige pagbalikan kan APEC sa Aleco, pagbulta ka ito, after a month or so, igwa nang ikonektar na mga bagong transformer. Wara. So administrative na aspeto, igwa na kita nin maray na linyada dyan. Organizational setup. Gabos. So setup sa internet, connectivity, gabos. Wara. Yan. Urog masa nakita ka ito, tamahamot. So eleksyon. Huhoy. Ibalik sa Aleco. Ngunyan. Kamutabi. At bagdesider. Tama kita ka ito sa tingog kan banwaan o sala. Kaya ito tatanong. Bigadagitan ako. Pro-ape ka ngaya. Ata niya ako bako. Okay, ibuil tataan sa Aleco. Pero magpreparar ngo na. Yan. Taka ito, so APEC, igwanin reading capital tatanems na billions of pesos. Itong capital na itong ready, pang-asigurar ito sa pigbabakalan kan Aleco nin kuryente. Tan Aleco baga, nagbabakal man nin kuryente sa mga power suppliers. Kaya day kita kaito napapatakot, napuputulan ta, igwang panggarantiya so APEC sa mga pigbabakalan ning kuryente na halimbawa maluya sa koleksyon me, halimbawa dai pa na rehabilitar nin maray so Aleco, maluya sa koleksyon, dai pa nakakabawi pinansyal, may kapital kaming pang siguro, pang garantiya duman sa mga pigbabakalan ning supply ni kuryente. Kaya dai napuputulan ning supply so Aleco ka ito. Saro yan sa mga bagay na pighahanap ngunyan kan Aleco kung sain mako akan araw ka na bagay. Ako,
Kaya yan po ha. Sige. O, na-trigger sa nasusatuyang diskusyon kaya taoning onida o. Ayun na tabi bagong festival. Ay, nago tabi. Hello, good afternoon tabi. Hello po. Naputol. Ay, sus, erak man. O di sige, may mga istorya na muna kita dyan sa luwas. Si kumpadreng Aloy maray na agat hapon tabi dyan sa Barangay 7 Canligaspi. Ilog mo na niya to ini pading alta nagdial giraray si 462. Diyos maray na hapon tabi 462. Good afternoon, Sir Pio. Opo, tabi. Kung ang pagsasabi ng Sir Pio, nagustuhan public ang Alico Cooperative. Why? Because nagbawas tama kahit kung 4,000 binabayaran mo sa APEC, ngunyan 1,000 na lang below. It is not it is not only ngaran ng APEC, because ang ngaran ng APEC is parang governance, hindi naman private person. Ano ang punto tabi? Direct to the point? Anong punto? Number 1 point is that naramdaman ka na albayano ang pagbarato. Okay. Sa operation of brownout, because sabay man kita sa brownout, dati man kita ora kuryente. So it doesn't matter kung brownout, because dating Alico, tigtaps kang pribado, tigbarago sa mga linya, ano nangyari mo yun itong binalikan? So, nag-recovery. Instead dati, original, wala siya ka na brownout. O di anong punto? Marayngon yan an Alico? On my point, dagit lang sa mga opposition, kin dati, of course, kan gusto nila so Alico, lalo na sa mga soldero, wala lang sa pamilya. Sa mga soltero na wala pa kay kung sa What is the point nga? What is the point? Marayngon yan o bako ang the serbisyo? Magaya ng pag-serbisyo ang Okay. cooperative. May ma-understanding at nakaka-cooperate talaga sa mga tao. Okay. Pero ang Alico, since business, purely business, look at the Manila Meralco. Alico example. How many pera na nag-abot ng rate per hour? Pero O di okay. Hello sir, okay ka mo dyan sa Alico sir? Okay nga, Alico. Oh, very good, very good. Opo. Napipil kan public ang tunay na pagbarato na nakatabang sa pagkonsuman. Okay. Thank you sa video. O sige. Salamat po. Okay na siya sa Alico Tatanems. Okay man yan. Sabi ko, kung ikakarahay, sige. Okay yan tabi. Okay na siya sa Alico tabi. O digdigda sa ginubatan. Maghapon wala kuryente. Bisperas na lamang kan piyesta. Kahapon iyo man brownout pa. Kaya festival na hindi nalunggani sa festival. Okay da so Alico, sabi ni 452. Okay da ang serbisyo. Na nagbarato. 462. Yan. Yan. Sabi naman ni Frumencio de Fort Bernal. Kaya festival. Sa ginubatan. Ayun na so kung kaito. Sabi ni 462, okay ang Alico. Okay man yan, tabi. Oy, Sir Mel Antibula, maray na hapon, tabi. Sir Mel Antibula. Diretso kita kan mga istorya, si Kumpadring Al nasa linya dyan sa iyang location. Pading Al, thanks for waiting. Good morning, good afternoon. Salamat, Pading Pio. Antisipasyon na sa Daracola sin Napuputol ka, kumpadre? tracking. Kita ma, tindog kita ki Sige. malay na posisyon. Yan, tabi pa de, antisipasyon na sa mga Daracolang barko, asin tracking. Napigigibo mo niyan kan mga Daracolang politiko digdi sa Albay para sa mga masunod na taon. Sharing sa mga sinabi kan Sarong Aldao, Bureau of Custom,
dakulang maray an magiging pakinabang kanalbay sa buwis Iyo. kung makakapuelo na digdi na magduroong ang darakulang barko dahil yaon ang iba-ibang produkto para sa Bicol. Digdi ko niyan sa segundo dito, sa roan direksyon ninda Congressman Saldico asin Congressman Joey Salceda na ma-develop diretso ang boulevard hali sa Puro. Pasiring nito nangunyan ongoing na ang construction sa may area na kana Buenavista, San Francisco, pasiring sa Barangay Bagakay. Tining Bagakay pa di, panahon pa kato ni dating Governor Alfrancis Bichara, pananin Pierre, dahil ini ang lugar na bigaplano ng duungan ni mga barko sa mga maabot na taon. Apera pa yan kan mga balda-balda ng tinampo, digdi sa southern part kan Legazpi, pasiring sa Sorsogon, asin 3rd District kan Albay. Dahil ang projection kan mga darakulang politiko, tiring ninda Congressman Saldico, asin Congressman Joey Salceda, maabot ang panahon na yaon na talaga digdi sa mga coastal, asin southern part kan Legazpi, nito, pasiring sa daraga, ang mga negosyo na nagpupuroon ng unyan magburutuan. Yan pa rin ang informasyon na digdi southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa sur na parte kan Legazpi. Oras Pilipinas, it's 4:20. May mga hanap buhay ka dyan, Tatanem Stabe, na pwede tang akomodaron. And maray na hapon palang tabi dyan ha sa tuyang mga parantabay sa daraga. Dyan sa tuyang mga suki man sa daraga Albay. Yan. O di sa pang istorya sa lado nasyonal. Yan, talking about brownout ha. Sa Domingo, maghapon brownout. Domingo yan, maghapon. Pero bako opening courtesy kan Aleco. It is because yung National Grid Corporation of the Philippines may hihirayon. Masabay na sa naman so Aleco. Taka na yun, puputulan ng kuryente so so Legazpi, Daraga, Manito. Gari iyoan parang all feathers. Legazpi, Daraga, Manito iyan. 6 a.m. to 6 p.m. Tamay trabaho po sa National Grid Corporation of the Philippines. So kanayon, so Aleco, masabay naman siyempre sa pagtrabaho kung anong pwedeng trabaho dyan. Tanganing malikay-likay na. So brownout man na. Aleco induced. Bako pa ni Aleco induced brownout ha sa Sunday. 6 a.m. to 6 p.m. ang brownout. Gabos na lugar sa Legazpi, Daraga, Manito area yan. Inda ko kung igwang kamalig kasabay. Basta kung makasabay ka mo sa Sunday, na day ng ilaw alas 6, iyon na yan. Kasabay na dyan. Public service tabi, igwanin na nawarang pitaka, itom pagkatapos may laog siyempre ini na kwarta, dispes ID. May sa diri ka ini si Michael Aike, taga Pigkale. Nawara ini kaso bago na maagahon alas 4 diyan sa may Rawis Arimbay Road. Kung may purot lamang tabi, paki-surrender na lang dadig di sa DCGB tanganing maapudan ining si Michael Aike. O kung may makapurot man, paki-contact tabi ang numero 0910-232-5167. That's 0910-232-5167. Yan sumay sa diri kang pitakang nawara si Michael Aike from Pigkali. Pakibalik na lang tabi, pitaka ha. Importante lalo na sa mga ID. Ang kwarta dahil na ayan, matik na ayan tabi, na dahil na nakakabulta, pambihira na makabulta ayan tabi ha.
Si Compadreng Jomar, hali man dyan sa Premier Distrito. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat Pading Pio. Antes ang Barreta, rinilis na baga sa tabako so health emergency assistance. Oho. Ini baga Pading Pio. So ipigtara sa mga barangay health workers, sa mga chief tanod, sa mga miyembro kan BERT Mm-mm. kan pandemya na nagsererbe, naging mga frontliners na nakapag-release na ng 27 billion so gobyerno nasyonal para sa sobra sa 5 million na mga birth members na kulang pa dahil panatawang kansa indang sa serbisyo. May nagre-receive man ki mga 18,000 Oho. sundo sa 57,000 Ay. depende sa trabaho. Talaga. Like supunong barangay 57,000 ang ano kayan ang na-receive. Oho. So mga barangay health workers, depende sa lawig na pigbibilang mansual daw na pagtrabaho ninda. Oho. May mga 18,000 man kada saro. Ba, talaga? Ang makonsuelo pa dito, ini ba nga nangyari before barangay elections, Mm-mm. so pandemya, di nagsarali na barangay officials. Oho. Di siyempre, ma-receive so dating kapitan na Oho. dahil naman nadao, anang gana, so nadaog, so nag-retire na, iyon ma-receive. Oho. So ibang kagawad man na mga nasa ansaro sa ang ma-receive dyan, so sa Committee on Health na kagawad, so iba kanday naman sa serbisyo, pero iyo pa ma-receive. Natural. Natural. So ibang mga ano ini, chief tanod, na nagsalida kay kapitan, di nagsalida naman kay chief tanod, di nag-receive, so sibilyana. Mhm. Iba na kahit ma-receive, so kang panahon pa. O yan, o ang istorya, nagkariribok na sa ibang barangay. Nata. Halimbawa, sikap nag-receive, dahil sikap na relect. Naka-receive ba ka siya? Oho. So iba niyang mga pag-iriba na nagkadaraog na araw kahit na kagawad. So pag-iriba niya man kahit ito, pagtarawan man girara, ita ngaya kang panahon, maski makuha mo sa chairman kang Committee on Health, entitled man sana mag-receive so Committee on Health, nagtarabang man kamo, kaya pigir sana kang kapitan. Mhm. Santa ka ko na sana ngaya kamo kan para sa kuya, maski diit. Ngunyan ang problema man, so mga tanod, nas-presenting o niyan. Ang mga tanod, siyempre, so kapitan man, Nasaro, nahirak man sa mga tanod, na maski din ngaya ka mo nagserbi, so mga nagserbing tanod ka nakaagi, tinarawan, Mhm. so mga bagong tanod, tinawan man. Mhm. Pero di sa nangaya ka mo, tangon niyang pamasa na ka mo nag-serve, dahil man ka mo inabot kang pandemya. Buda, kung tutuuson, legalmente, bako sindang entitled, bako sinda so nagserbi. Oh. Ang ipigtao na sa nangani pa de, so kahirasan talaga kang kapitan. So kay rasa na kang kapitan. Oo. Pigirasiras na nga ni ngaya, gabos manigwa. Mhm. Sarong chief tanod, tinawang ki 1.5 Oho. ni Kap. Mhm. Ngunya naman sa naging tanod, ngunya naman sa naging chief tanod, Mhm. dahil man siya nagserbi ka ito, awta inuli ki Kap. Iusan na nga ni Kap, 1.5. Marasa pa man baya. Anapod ka an ingrato. Marasa pa man baya de. Jesus Marioso. Oto ngayang so chief tanod ka nakaagi. Nag-receive nga ikin 18,000. Ako tawan mo 1.5. Natural ta ito so nagtimbang kang buhay niya kan pandemya. Ano na, sa'yo mo na sa ngayon na Kap? Ura sa Para pag... kan 1.5 ngayon. Giti to the max. O di na mangyayari. Sa outro bulan, bako na siyang tanod. Tama. Tangkas kang, loko-loko ka, dahil ka nakasabot kang prosedimiento. Kuan na sa dangani, kumbaga, konsuelo di bobo na sa natakaning, dahil man maigwa lamang maskidit. Bako! Oo. Ali, kaltas na nga ni duman sa kahirasan kang kapitan. Maray nga ni so kapitan na nagtautan na na-relihir ito. Ano, pade? Oo. Tapos siyempre, entitled pa siya. Oo.
Kung pag-isipon nga pati ni, itong dahil siyang responsibilidad na tawan ito, taano ka mo? Ayun nga ni. Inuli suwan pa. Tapos na sa appointment niya, outro bulan, tapos na. Rimati kanoy. Tukaw-tukawin na dyan ko na sa Matibo. Loko-loko ka. Ugali talaga kang tawa. Ugali kang tao talaga. Sus Mariosip naman no. Ay, yun ang pigasabi mo pa sa report ka sa bagong pa din na nagkainintindihan pero daining igong agreement daing understanding. Understanding. Yun na yan. Agreement. O sige, tawan ko ka mo. Pero dahil naintindihan na bako man siya so nagserbikan pandemya, nagiti-giti, binalik sa 1.5. Dahil understanding. Oto nga yung so chip tanod dahil bako naman yung chip tanod, 18,000 tapos ako nga yung 1.5. Ay, Inuli. salvat tama, sorry. Ano naman? Next month, Tapos wala na naman siya. ang kontrata niya. Dahil na siya. Dahil na siya. Kuwan na siya. Plus na siyang uli. Mauli na siyang plus. Ay, salbay. Sige. Ngayon, tanto pa din sa ibang mga bareta, nakatalaan na magpa-inspeksyon na Traffic Division kan PSO, kan Tabako, Public Safety Office sa mga tricycle, kung igwapang mga basurahan ang mga ini sa laukan tricycle. Ini matapos na mariparon na dako lang mga estudyante na nagpakalunad sa tricycle, ang nagpakaabot na report digdi sa PSO na may minaralayog sa ng basura halik sa mga estudyante. Yan. Paluwa sa tinampo. Dua ang nahiling kaining mga violation. Primero, duman mismo sa mga estudyante dahil ang tayong anti-littering ordinance ng tabako, pwedeng makamurultahan na madadakop ng mga estudyante na nagtatapok ng basura. Asin ang ikadua, multa man duman sa mga tricycle, kung daing basurahan, duman sa laog kang sa indang tricycle, na pigmamandato man kang ordinansa digdi sa syudad. Sinabi ni Mr. Dennis Biron ng Pamayukan Public Safety Office kan Tabako na mahiling ninda na mga tricycle na dahil basurahan, mamultan ng 200 pesos basado sa ordinansa. Apwera pang magkakarelecturan ini. Apwera kan sa mga basura, sindaman na hihigpit naman sa overloading. Dahil ang tanari pa naman ng overloading, although minsan nga naikukonsidera rin lalo na't wala dipisilo man talaga ang biyahe. Ngunya na pasiri sa mga barangay, ngunya na kurusog ang klase pero i-encourage mang dinaray kan PSO na din ang mag-violar di sa overloading ang mga tricycle para sa kaligtasan kan mga estudyante. Yan paripiyo ang mga dagdag bareta, Jomar Viandes TV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Oo, yung mga basurahan sa mga tricycle, padyak dyan sa tabako, i-inspeksyonon niyan ta. Oo, yun baga, kung may mga pasahero na minatarapok na sa nanin basura, minaralayap dyan sa kalye. Oras Pilipinas, alas 4:32 ang hapon. An oras hatod sa Indokal. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Igwa akong may picture to na visto mo.
si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Bicol Target Pio Fernandez. Thank you so much, Tata Nems. Buwelta na kita sa programa. Ini so, pigpapararorumdum kong istorya ka nakalis na nagkapirang simana. Digdisan na kita sa Pilipinas nakahiling na so wanted nag-opreser maning milyones na kwarta tanganing ituro sa nakon si Say so nag-offer man nin milyones na kwarta tanganing madakop sinda. Si Kibuloy. Bako man sa pagkunyan at gusto ko nang madag basira mong tados. Adi tatanems. Inda kung anong yaon sa tawong iyan na nakakumbinsir siya ning dakol na siya anointed son of God. May kusog kaning butar kang tatanems makakang kana. Anong gustong sabihin sa Bicol kang anointed? Pinagpala o designado or what? Pero hilingon mo tatanems, bako sa paglumenos ka mga flux niya duman sa Davao, sa Mindanao, igwang mga doktor, mga edukado. Seldom kita mag-questioning faith o belief ta, it is something very personal, tatanems. Ano? Dahil kung kunyan dyan, dahil kung saludo ako dyan, halimbawa arog ka ng pagtubod mo, dahil ako ma-question kan because it is something very deep personal in nature. Dahil ako tatanamis ng pipirit na magsimba ka. Tataram, oy magsimba ka ako na no. Dahil. No. Oy digdi ka magtukaw sa simbahan. So pigmamanduhan ka na dumang ka magtukaw. Dahil. It is something very personal in nature.
kung ano ang pagtubod mo na iyuan sa huna mo, dumang ka makakakonektar sa mahal na Diyos sa araw ka itong paagi, sige. Do not impose upon Him because pag inimponer mo an sa iya, gusto sabihin, nagsusunodan, bako por dahil sa iyang inner faith because pig-imponiran mo siya. Oh, yan. Kaya, di ako ning question kung ano ang, kanya. Basta, di mo man kami pag-apektaran. Okay? Pero ining anointed son of God, ini nga ni mga padi tabaga tatanim, di nagtataram na kami aki kan Diyos. Pero nakukumbinsir ni Kibuloy and nakukumbinsir pang magkuaning kwarta. Malayo minaman baga si Kibuloy. Oh. And nagdakula pa ang kingdom nga nga po di. Igwang mga ritual sa pikukurunahan siya. Siguro, iyo man paano, so pagtubod kan sa mga nasa flock, minda ano, yan. Kaya lang, ang point ko is, extraordinary yung mga taon araw kayo ni Tata Nems. Primero, may kusog buot na magtaram na anointed son of God. Anikado, may extraordinary yung kakayahan na makumbinsir niya so tawo. Ako, to the extent na kung anong titaram niya, batas na ito, sagkod sa mayamano na baga si Adi. Financial, may helicopter, may eroplano. Oh, dahil na nga ni basta-basta nakakalaog ang gobyerno. Ta sabi baga kan so director kan PNP duman sa Kamindanawan, si Director Torre gayon dito, Torre o Torres. Yaon sana sa laog kan palasyo kan compound ni Kibuloy, si Kibuloy. Day basta-basta maarestar sa pagikan pagserbikan mandamiento de arresto ta napapalibutan kan suportadores. Yan. Rumdum mo tatanim sa ito so PBMA. Yan. Si Ecleo ba yun? Yan. Nagigan itong congressman. Ang settingon yan pareho ka ito. Day basta-basta na penetrate kan otoridad ta may mga kaso man ito sa Ecleo so sa indaman na pinuno. Yan. May mga isiserbi man ka itong warrant so police. Day basta-basta nakakalaog ang otoridad ta di dapaan man kan sa iyang mga kaapil kasabay sa flock ninda kay ito so PBMA. Oh, nagingan itong madugo tapig subaybayan man ito kan prensa kan media. Oh, si Ecleo. Yan. Nautro na naman pero ang setting sa Mindanao na. Dati duman sa itaas kang Pilipinas sa Central o Northern Luzon. Ngunyan sa baba na sa Mindanao. Araw ka ng setting. Dahil na basta-basta maarestar pati ta, siyempre may mga sibilyan. Tapag nakulugan mo naman sa sibilyan, so gobyerno na naman ang sala. Oh. Yan. Tapos, pinag-freeze na su assets tatanim. Uyugon mo. Pirang bank accounts. Igwa si Kibuloy. Minayaman ba yan mga araw kay di-adi? Kaya, ano ang special na skill daw kan tawong iyan na nabibinsir niyaan sa iyang mga kapanalig na ngunyan to the extent na nagyaman na pinano daw adi. Pambihira pati tatanems, makaluwas ang mga reklamo buda pagbabalgar sa kung ano man na diretsos coming from the inside adi. Igwaning kunyan sinda hararom na secrecy, parang secrecy code. Takot sinda takot tatanems. Takot magbulgar. Yan. Inda ko ngunyan, utrong ko naman, magarikan ngay sirang plaka. Utrong ko. Sa Netflix, igon so lalo na vida gayod.
Arog man kain ng sistema tatanems. May kaso man so sa indang pinuno, so sa indang spiritual leader, sexual abuse sa Estados Unidos de America. Pero itong sa US, arog man kain ng style kikibuloy. Igwa man siya ning ang patubod ninda, familia kami ngayon na irin siya ni Kristo, ni Jesus Christ. Kami ngayon irin siya. Papasa-pasa sana sa hali sa lulo, sa aki, sa makuapo. Pasa-pasa sana so pagkunyan pagpadalagan kan kingdom maninda. Nagdalubo man ito sa Estados Unidos, nagtalubo. And yuminaman by the millions of dollars sa pamilyang ito. Ta nagkukontribo gabos. Napapasunod. Ngunyan, may nagbuto ang manaro kaning kaso, sexual abuse. Ta pinagasabi ka ini dokumentado, bako ining fiction, bako ining kung ano sa Netflix. May nagreklamo tatanems, tayo yung patubod, pag kurso na da kaso leader, spiritual leader, magayon-gayon na daragitay, ipapakuanaan. Ano? Daing na kwan igoning inner circle sin tatanems na day mo mapenetrate ito sagkod na day ka mag-pledge ning hararom na loyalty duman sa spiritual leader na ito kan lalo na bida gayud ito. Yan. Hinda ko nasa Netflix pa yan. Kaya day nakakaluwas ang sekreto, ang pagbabalgar, ang pag-aabos, ang magpaltratar, ining lupig sa mga aki. Duman sa lugar na ito. Ang patubod, di kursunada ka itong si spiritual leader. Magayon-gayon, daragitay, presko gabos. Pipa dumanaan, o digdi ka ngaya ha. Espesyal ngayaan sa imong parte. Pasalamat ka ngaya ta, inapud ka kan aki kan Diyos. Kapag serbihan mo siya. Gibuhon mo ngaya kung ano pipagibo. Tayan ngaya kasuguan kan Diyos. Maswerte ka ngaya. Against the will na tatanems kay itong so biktima, mga biktima. Nagkatulog dito apat. Ini sa US nangyari. Pag sinabing karigos, karigos. Sabunon mo ako, gabos. Babawan mo ako, gabos. Tumuwad ka, gabos. Tasugo kan Diyos. Even against the will na kay itong so mga biktima. Nagkusugbo tatanems. Nagbutwa into the open, iriniklamo sa Estados Unidos de America duman sa justice system ninda. Na preso tatanems. So kunyan, so leader kan lalo na inda kung existido pa iningon yan. Arog man kay ni kongregasyon man, grupo man ng mga relihiyosos. Nagyaman tatanems. Mayaman. No, yan. Igoning parang arog ka na semblance ang sitwasyon, Minabuto permi ang kunyan ang sexual harassment case. Rumdum taman si Aguila. So duman sa digdi sa to sa Pilipinas man so si Senyor Aguila. Ito baga leader man ang gamit man Dios. Bako tatanems na kumbinser niya man ako ngayaan aki man kan Dios iyo bako ito si Senyor Aguila. Ako ngay aki man kan Dios. Ang reklamo ikaw man reklamo sexual harassment man. Inda kunhay na itungon niya, nakakulong pa ito sa Senado, na-contempt baga ito, buda may mga kaso, dahil nakitang bareta, Yan po, ang mga, may diit na semblance commonality ang mga arog ka yan, mga nasa arog ka na grupo. Para de los obos. Tigmensionar ta lang, so igwaning puro pararihong kunyan, puro pararihong sitwasyon. Dahil ko pig-obos ha, an iba. Dahil ko pig-obos. In particular lang kita, itong supig istoryata lang na tulong ito. May commonality. Yan. Dahil basta-basta ma-arrestar si Kubuloy. Ta fortress ito. Didepensahan kan sa iyang mga kapanalig. No, yan. An sistema. Kaya dahil basta-basta nakakuan, dahil basta-basta nakakaserbikan mandamiento de arresto. So, mga tao dumaan. So, kunyan. So, otoridad. Good afternoon. Muman po, piloto ko si Kong Lee. Good man. Sa ining Kong Lee. Piloto niya da. Si sa ini, si 9616. Piloto niya da si Kong Lee. Good mo an.
Ayan, tabi ha, ang mga istoryang an. Day pangunya na dadakop si Kibuloy. Day nga nadadakop pa si Kwan, si Guwo. Si Guwo. Si Mayor Guwo. Skan Bamban. Kunya na baga ito, sinikada ng padagos kan ombudsman sa pwesto. Yan. Ay, makangalas, nagdadangog man si Madam Rosiel sa sako. Nagdadangog man si Madam Rosiel. Huna ko, igwa sana inipig dadangog. O, di ba tion ko man, si Kong Lee, tapos si Madam Rosiel, nagdadangog man sa kuya. Irakman. Sabi ni Rosiel, ay, grabe ka, sir. Yun na ining numero mo, tabi. Rosiel, Madam Rosiel, ang hiyas ng kagandahan ng Sunwest dyan sa Embarcadero. Good man. Salamat, Madam Rosiel. Good afternoon sa imo. Pati na po sa imong piloto, si Kong Lee. Yan. Kumpadreng Jimmy, maray na hapon. Yes, salamat tabi pa ni maray na hapon sa mga barantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa may kahalabaan ka na tinampo sa barangay Salugan, pababa digdi sa sentro sa may munisipyo kan Kamalig tabi pa di. Sa lugar na ini, 41 na tabi pa di, asfaltado na. Yan. Sa mga oras na ini, ang trabaho digdi pagkabanggi. And banggit, dito yung banggi dahil ang tadit ang tao, dahil ang mga nag-aaragi na mga bihikulos nakakabilo sa trabaho. Dahil masabutan digdi tabi pa dito. Primero, pigahanap niya to karatula kung siskay sa patrabaho kontraktor no rin ang katapusan kay ni. Pero wala ko na hiling na kakalag-kalag digding billboard tabi pa di. Ansaro sa mga nare-reparo bako sa naman kita kundi magin mga nag-aragi digdi. Dahil anta uni nga ni nakatangod ako tawi pa di sa bakalan baganin mga pinangat. Iyo. Lugar na ini natural magilid so mga kliyente nagigilid digdi. Ibabaw kan yan asfaltong tinampo. So kinayasan kan auto kan ruida. No plus na ilingan natatala androida. Gustong sabihon dahil tasabot kung arog man talaga kanitam baka bako pamatagas. Yan. Ang question kung arog kani kung dahil naman yung babalikan arog kani paglinaw gini kitubig mga perang taon kani magadubli na naman gastos na budget na naman. Yo. O igwa kitang na kaistoryang kuyong-kuyong na para motor kay pinagtukmat niya si stand pagakan motor. Oho. Malumok. Tuminagaya sa motor niya nabari so clutch kan motor. Dahil niya napadalagan. O baka paano bak nasa curing period pa? Ano? Dahil masabi ko sa inang diferensya sa pagka-asfalto o dahil pa pwedeng agihan. Kung di-agihan, dahil manin alternatibong dalan. Agihan at dalan na pwera kay itong so bypass road. So digdi sa palaog ng agihan talaga. Iyo. So dahil niya ito masabi ko ano ini malasado o bako tinatataarog ka ni igwanin utungani sa may libod gabi pa di bago man ito. Oo. Di mga kalut-kalut na. Ni Sus Mario Sepano. Sige. Natural sigurado DPW siguro dito tinampoy ni. Yo. DSWD ni.
Pero ang reparo ta sana, mga pirang taon ka ni, ibabarita ta, lubak-lubak na ini. Tango niya nga ni, nalulubak Basulto na. naman. Magitan naman. Mario Yan ang kontabi pa de, observation lang niya to, observation report din eh. Iyo. Hindi sa patraba. Magayon ang objeto, kundi ayos na yan ang pignangalas digdi, natatanag kakalot. Iyo. Tapos nagihan ki magabat sa ng auto, matatalaan ruida. O ito nga ni motor, nabari, so kanta nagtinugmad so stand, malumoy. Igwa pa dyan, kumpadre Chief, tabi na obserbasyon. So, mga kurit, dahi pabaga. Wara kurit pa de, utong sa libon, street highway, wara ki kurit. Uning so, sentro kamalig, wara, lumis, wara man ki kurit pa ta. Bago pa sa nangani. Igwa iyan ning kunyan. Nakurog ko kang kaidto si dating kinatawan abogado Dong Rendor. Igwa yan yung mga implikasyones ta kung maaksidente hararom an hururon dyan ang pagdeterminar kung si Sayan nasa tama budo na sa sala tawara kurit not unless na talagang dumang ka sa ibong mo na hiling mo na uminibong ka sa ibong na kalye. Inay tasabutan mga technicality kay niyo kung pirang bulan nga yan na forever kuritan pero ano pa dahil naman tapos na kung may maaksidente pa paano ayun na nga niya maray nga nito wala man nin na aksidente tabi pa day iyo sige yan ang mga satayang mga dagdag na informasyon from Kamalig area Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. O kung dai pa yan duwang istorya no kung baga man agad pwede na yan tama na sa curing period ta ito nga ni nag-stand sa na sumotor na gilpok na dali suklats. Tapos mga rueda kan auto vehicle nagtatarala baka bako pa yan matagas managad nasa curing period pa napapaagihan na and baka malasado ang trabaho dahil tayo si tabi. Yan, kahaputan yan. That is not an accusation. Kahaputan yan. Ikadua, ang kurit padingnal. Ang kurit baga importante. Lalo dyan sa kalye. Iparayo kimala Diyos dahil tapighagad magkaigo ng aksidente. Harabulan legal, pigbabasaran iyan. Inakurit kung si sa iso nasa right of way, kung si sa iso sala, kung si sa iso liable, kung si sa iso nasa tamang dalan. Sa katadaing kurit. Paano yan tabi? Ang pagdeterminar kaan. Nakahurong ko kaan sarong abagado kayo sa kinatawan Rendor. Importante ngayon papapiyo. Inda ko sana kung dahil man paano yung pwede pang bugtakan ka itong mga center lines mula sa iba pang markings dyan. Sad ko na dahil pa yan natatapos. Igwanin mga pigapol dyan na curing period. Inda dahil kita nang masyadong arang pa sa engineering kaan. Pero sigurado pag tapos na yan dispes na gayud kukuritan tabi tanganing ma-determinara na ang tamang linya. Ang problema sabi nga ni dahil tapighagad kung may madiskwede paano pagdeterminar kaan. Salamat kan sa idong pag-antabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas